Ari wewe uri kuriyumvira yuko umugabo ari uwo guta, ari uwo kuja kukaza mu mugore agateka gusa. Mugabo bivana na organisation y'urugo. Ndumva mwese muri abanyagisagara, abana bo mu muji hewe. Mu Burundi amashusho atariyo ahabwa imiryango si make. Uwundi muryango uza kuvugwa muri kano gakino ni uw'Abahanza. Bivuga ko abawukomokamwo bamye batonye. Ayo mashusho atariyo n'ibivugwa kuri uwo muryango twifuje kubinegura biciye muri kano gakino kacu, dufashijwe n'urwaruka rutazinanye. Hagati yabo baratora Abahanza bari muri bo biciye mu biyago. Batabatoye ariko, agashimwe kabagwabo bonyene. Bishitse nabo bakabatora, agashimwe baca bagasangira, ariko abo batarimo. Behaye nyokuru abaye? Yoko. Kuri wanje turabana muhira. Abi Bujumbura? Ari Bujumbura. Bose ba nyokuru abi Bujumbura? Yego. Ndumva mwese muri abanyagisagara, abana bo mu muji hewe. None Kingi. Sabwe. None harya ubonye nta muganwa yoba ahari? Muganwa? Mwe ndamaze kubona umukuze wawe asa n'abaganwa, bafise amaso nk'ayaguha agasore. Oya nawe. Oya, None peut-être ijya yakuye ajya amaso yayakuye hehe? Ajya amaso aho yayakuye sahandi. Nyina wiwe. Yari umuganwa kazi. Nyina wiwe n'umuryango iwacu yarongowe ku baganwa. Ah, nico gituma. Biraboneka. Ari wewe uri kuriyumvira yuko umugabo ari uwo guta, ari uwo kuja kukaza mu mugore agateka gusa. Mugabo bivana na organisation y'urugo. Urashobora gusanga uvuga ati umugore wanje namuze kugira ngo aze arateka gusa, nari nze kurondera ivyo ateka. None nko kuri wewe, nko mu rugo rwawe, dufate wewe Fleury, umugore wawe, nk'ubu ndakugeje ndi umugore wawe, ati no musi tugire horaire yo guteka, jewe nze ndateka lundi nawe uteka mardi, ntuwovyemera? Je noshobora kuvyemera kubera muri jewe nsanzwe nkunda nyene no kurya ivyo nitekeye. Mbe harya wowe uramaze kugenda mu Kayanza? Mu Kayanza? Ni amafamiye muse mu Kayanza? Oya, mu Nyokuru Kayanza wavuka. ndahumva uko. Nyokuru wavuka? Jewe mvuka Igitega muri komine Makebuko, umuryango wanje wose niho ukomoka. Harya umugore wawe akubwiye umeze nk'ibyaha, wowe mese? Birya vyamboga vy'umwana? Wapi, ivyo nawe mesa kweli. Kubera ko utobimesa kandi umwana mumusangiye? Ya umwana turamusangiye, ariko umwe wese nyaza ko afise ibikorwa aciye baba ajejwe mu muryango. Ariko mwese mubwirizwa gufata umwana neza, mukamugira n'isuku. Mufata neza sindavyanse, naye nomufata neza mu bundi buryo, mugapana yo komesa ivyaha, wapi. King nibaza yuko bari mu muryango w'Abahanza, kubera yuko Abahanza ni abantu bakomeye cyane, abantu bafise inguvu. Rero ndashaka kumwikeka yuko King ari umuhanzi. Frere nawe ndamuravye ko biri kose yari umuhanzi, kuko arakunda namubwiye ikintu arakuva ku ngingo, ariko ko tuzi ko Abahanza nabo ari abantu batava ku ngingo nubwo umubwira gute. Ko biri kose Frere bishaka ko ari umuhanzi. Naho babatoye ariko ntibabahurije ko, kandi bo nyene baravuga ko guha amashusho umuntu bitagira ifatiro. Ariko kamaro ku byo yavuze yuko ndi umuhanza, nibaza ko yabitoye ku byo je bambwiye yuko ndi umuhanza, ariko nawe nyine ku makaractère yambwiye amwe amwe novuga ko atariyo. Ego, jewe mu buzima busanzwe ndakunda guharira, ariko ndafise abo tuvukana badaharira, mbere baguma banumye badakunda guharira, canke nk'ico bavuze co kuvyibuha kutavyibuha, abo turi mu muryango umwe bamwe baravyibushe. Bon, jewe nize yuko les apparences sont trompeuses, birabesha, kandi n'ama stereotypes dufise ku bantu dushobora kuba tubihendako, yuko tudakwiye gufata ngo iyi stereotypes ngo ni y'uyu muntu ngo cyangwa ngo ni iyi genre, umuntu dukwiye kumuraba, genre kumumenya, apana kujija urabiye ku kuntu comportement yiwe, ukuntu yitwara, cyangwa physical ukuntu ameze. Rero umuntu ushaka kumenya ibyiwe, apana kuja kumusakuzako, uja kumutyoza hariya hino, wowe uramwegera mukayaga, ukumva imwubakiye, ukumva uwo ari we, ingene ameze, ibyo akunda, ibyo yanka, ibimwenteresa, ibimupasiyona, hama uronke amakuru akwiye, ureke kuja kumucafuza no gusakuza umwana ama stéréotypes atariyo.